Anda canşayın atam eken gösömümdü, cannat kaçkan yok çıkar gözel ülgü. Cügönü çok at minip kırkırlarda, Çürgün gesim estesem geçögüngü. Caştık gezin cayloda jatkan çıkar, Cazdanıp caşıl kilem töşögündü. Ür kızına barabar kızlarındı, Üzüp culup sızdattım özögündü. Tostok gözlü bakandı calpayta çap, Tostot kon, tomsort konun dalaysay öz önümdü. Kulukmandın calbızına geç tavılgan, Uypaladım dalay calbız göz örümdü. Bir pendemde uyğından düşürbödüm, Bilsen de telivaydan ötörümdü. Çoğusunsuz çoruğuma çıdap gelgen, Çok çıkar sende yay köl götörümdü. Sen meken sen çırak men bilikmin, Sen çok bolson bilemin öçörümdü. Kap kılıp göpterdim kolottordum, Karaltınga barabar tezegindi. Ne kaynatkan çölemez, misir emez, Men bilemin kimge tazim eterimdi. Kaytalıodan buzulbay kelme degen, Anda kaytalayın serge yesenindi. Bar diger beyişti sunsan eğer, Baş tartanda suraymun mekenimdin ayı. Emi sözünün kılıp bögön arasına, Söz mörlördün joluktun danasına. Sarasısın akındı nasıl dostum, Salmak koşuvurdagan sanatına. Akırkı gezdeki çıkkan mıyzam, Atılgan cebe oldu kanatına. Hazır bolsa Matistin aydap jürsün, Armeniyanı toktotup garaşına. Algan Matis kut bolsun dep kuttuktasam, Aldap koydun aldım dep ayaşına. Asıl tukum kanattu dep gökölötüp, Emin Armeniyaga dakandardı bagasına. Aşıp ketken akça olup berbeyt takan, Ağa koşu ündüktördü dağ kasıra. Aravısta çok emes azu gayrap, Asılgandar arsta kendin balasına. Oşenseden oluttuğun oydu tol koy, Okşoşu varıstan bek babasına. Çitip jaş baldarga sabak beret, Et salıp vermese de çarasına. Sunalıp salasın sayasına,
Suğuya ver azırınca balatığana ye. Olup bir de böksörgön elim, bir ay kur bir taң ökçölgön elim. Ak padişanın doğrundan ürküp azaptı baştan ötkörgön elim. Ansedan oylap otursam kırgız, barına şükür joğuna gayıl. Var bolsun insap dep gelgen elim. Şıymılçak çağıp konoko berip, şıylagın özü jep gelgen elim. Hakşaldan tentip gelgenge daga, hazıdan gezip et bergen elim. Ezilgen gündör alısta kalıp, egemen tükö, egemen dike bet gelgen elim. Manas devran çakırıp bir kez, mancuğa çeyin ses bergen elim. Munduzbek dosum öz aytıp ketkendey, aruvaqtayım öz görgön elim. Bulbulum baktan kaçırıp attın, bulukkan güngö bet gelgen elim. Hiç kaçan ölmem örkünde börlü, elmirin cıldan eskergen elim. Aman bu halkım arbağın kırgız, akaktay tunu ardağın kırgız. Jo yürektayım balbanım kılgız, el degen büyük bayrağım kırgız. Nark nasilindayım jattağan kırgız, namısın büyük saktağan kırgız. Tügöngön sayın tütögön kırgız, tütögön sayın güçögön kırgız. Alamda şunun doğruna geldik, aldık acılı öz söken kırgız. Jasal mentelek zamanға geldik, жақшылықтарға жетсекен kırgız. Asmanda kança bolsa ger yıldız, andan da aşıp getseken kırgız. Oy Munduzbek, dozum Munduzbek, Munkanı bırdap kırgız dep, sağa kuvançu suru salayın, kurasın kaçan turmuş dep. 30'dan aşıp kalganda, oylanu gerek ul kız dep. Suyunu versek jaraşpayt, sahna damında turbuz dep. Abıgasar menen Abkaz armanın, abıdan aytıp kalganın. Arga jok eldin alganın, rahmat aytıp koyolduğuna jobuz çeştin alacağın. Çeçilmey kalsa kokustan, tokana bolsa kapıstan. Alacağın dosun taktaylı, dakan ündük çoğultup biz, dakansa baksak aktaylı. Horoz dordu çoğultup sen aytkan korkulbay baksak aktaylı. Men işletip köbüz, meki yandardı baktaylı. Cumuş kılıp geçine, cumurtka biznes baştaylı. İnastranlı nomur dep, inkuvatır kılıp taştaylı. Jözürbe yana ne köbüz, dozum jöjö biznesti baştaylı. Düşünsek dozum koştaylı,
Ушунса келең окшойбу, катын аласың дүзүндө, досум калыңан акча топтойду. Асы кемдин oyundan kaytmak bilim. Albetten ağa jaman gep aytmak bilim. Sayrap kaldın geremet sanattardı. Sağ okşöp men da jamak saptap gelim. Gündük biznes baştaylı dep aytıp kaldın. Ağadağı jobumdu baptap gelin. Özün biraz oylonçun asıl dosum. Aytar gebim kap kılıp kaptap gelin. Üyüme kayın yurtum gelip kalsa, ündügündün uçasın tartmak bilem ayı. Emi gündür kaldı güyütkö tevelengen. Tündür kaldı tüyüşükö çevelengen. Karanındı tappaybız kayran ustat. Karek talıp karasak da terevelden. Tegerenip tuğulgan günün kayra geldi. Kesmesindey sopunun tegerengen. Şık berip şakirtlerin alga sürüp, şıkalap turat elin geregenden. O düğüne geçsen dağın asıl ustat, otun öçpeyt balbıldap gemegenden. Düğüne geçsen dağın asıl cansın. Asıl cansın acaldı cenge bilgen. Nukurasın topon suğun algan elge. Nuh paygambar özüsün geme mingen ayey. Munduz bey ay sen arvaq jürsün kırgız dep. Önürdü taştap getpegin ölbögön göltirilik turmuş dep. Oң Elmirbek kanday bolgonun, elgen aytkan oylorum. Ustatın kanday bolgonun da uңguluң aytkan oylorun. Zalkardın joldorun, biz baskanın aytıvırdayla. Ovanın ırı termesi dastanın aytıvırdayla. Jakşılıka göңüldün çaşkanın aytıvırdayla. Ilakının Elmirbek bulu bölelem belmildep. Mançızga dayım bürgön jok, maga sıylık bergindep. Bolgosu pakta kurdağı bol boğan, koşamatçı bol boğan. Kırgız eldin oylasam, kıyınçılığın oylagan. Görsün ilakını turbayba, ilakının uşunday. El gözün çöngürdayla, Elmirbek'tin eskedip gelgendirgen rahmat. Akındargan akbata, bergendirgen rahmat. Elmirbek türü bolgonda, hazır hakikatlı çındık
Аңлыкта болгонун айтып ырдамак, кимди-ким ойлоп олтурсаң, сойгонун айтып ырдамак. Бирок антседаң ушул заманда, алдыга жылган заманда, өнүгүп аткан заманда, өнүкпөй коюу жаманда. Азыр ойлоп олтурсаң, бай болгондуң үйрөткөн, о бизнесмендиң үйрөткөн, карапайым калкымдын акчасын алып гүлдөшкөн, о спикерлер, коучтар, алар спекулянт, сволочтар, илкип баскан кыргызга илимдин түрү көбөйдү, төшөктөн бериң үйрөткөн, билимдин түрү көбөйдү, биринен бири бөлүшкөн, бирин-бири сөгүшкөн, диниңдин түрү көбөйдү, кызыл чач, жашыл чач коюп, илимдин түрү көбөйдү. Айтор бар элең азыр алдамча, бар элең азыр жалганча, жанагың афаризм деп айткан жолдордагың алдамча, эл алдаган Фейсбуктан ойлордагың алдамча, муфтияттан олтурган молдоңдагың алдамча. Ой туролтуп олтурсаң, эр азамат Кыргызда, эрлер дагың алдамча, вокзалдын ары жылдырган мерлер дагың алдамча. Ошонун баарын ойлосоң, алдамчы болуп Кыргыздар кайсы жака жетебиз? Ошондуктан туугандар, нак болсоң ушул элимде намыстуу жерге жетебиз. Азыр ойлоп олтурсаң, халкымдын ушул көйгөйү айта кетпесек болбостур. Алайын десең нан кымбат, албайын десең жан кымбат, багайын десең мал кымбат, бензин дизель май кымбат, бейгунажын тай кымбат, багайын десең мал кымбат, салайын десең там кымбат, саяйын десең тал кымбат. Айтор бар эле кымбат болууда. Ошондуктан туугандар, баарыбыздан аргачан ынтымак болсун ортодо. 30 жылдын ичинде көзүбүздү кызартып, көптөн карыз сурадык, көзүбүздү кызартып, салыкты мына жыйдык го, карапайым калкымдын жолуна нечен тузарттык. 30 миллиард жегенде 10 мүнөт колча узаттык. Ошондой болбой ылайым, биз дагы акыйкатка келели, акындарга ушундай ак батаны берели. Элмирбек акын болгондо, болбосо чубак ажы болгондо, акыйкаттын баарысын айтмак экен кайрандар. Антсе дагы биерде артында калган балдар бар. Ушул жерде баарыбыз жашыбыз менен каарыбыз нарттуу болсок экен деп, сапаттуу кыргыз биз болуп, салттуу болсок экен деп, баалаган дүйнөң элдере барктуу болсок экен деп, ак батаң алсаң акындар булар Элмирбекке жетер деп тилеп аткан маалыбыз, жаш балдардын баарысын сүрөп аткан маалыбыз. Маңгатчыбыз баш болуп, Карганбек агам төш болуп, Самый кожом Мирланым ушул жерде сөз болуп, жашчылар келбей калса да жакшылар келген турбайбы? Баарыңыздарга туугандар эсенчилик каалайбыз. Бүгүнкү келген баарыңа ак баарыңдын эмгегиңерди баалайбыз. Мундузбек сен да буйрусаң, ой Элмирбектин ордун баскан акын болугур, андан дагы буйруса ашкан акын болугур. Айта берсе түгөнгүс дастан акын болугур. Жалпы кыргыз калкында жамандык деген болбосун да, жакшылык дайым орносун. Жалпы бир кыргыз бар болсун, баарыңды жараткан Кудай колдосун. Ай баракелде, чоң рахмат.